Uno in prova. Curva 74, precedente 75. Oh, Carle. Oh.